Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj muam nrog nus txhua leej txhua tus nawb yom. Tau peb no ces lug lug nag kawg nkaus li ces hnub no ces nag ib nyuag tu zog nawb yom, ces los nag tau peb hnub no ces peb nyuam qhuav ncaws tau ib lub qhua tsev tshiab tshiab na yom. Tiam sis mas los nag peb hnub ces nws tu na yom, nws tu mus txhub lawv ib lub pag ntsiag nyob rau nram huv ces lawv lub pag ntsiag nyob rau nram ho peb lub qhua tsev nyob rau pem toj ntej no na yom. Ces los nag tau ib ntus no tau peb plaub hnub no ces peb lub qhua tsev tu na, tu mus txhub lawv lub pag ntsiag lawm. Ces lawv yuav kom peb mus thob no. Lub qhua tsev ces yog ncaws rau ob tug kwv xwb. Kuv ces twb tsis nrog niam txiv nyob lawm, kuv twb nyob kuv lawm, ncaws rau ob tug kwv nyob tiam sis mas los nag peb no ces tsis tau cuaj na yom, ces los nag ces nag muab tsaug nws tu lawm na, nws tu ib zaj los mus txhub lawv lub pag ntsiag lawm. Ces hnub no ces lawv kom peb mus thob no na, ces kuv yuav nrog kuv ob tug kwv thiab tus dab laug thiab nkawd lawv na, ces peb mus thob ua ke, mus nrog lawv thob na yom. Ces ib tsoom phooj ywg caum kuv mus saib, peb mus saib seb peb thob li cas tso li cas na. Nyob rau tim no na yom, nyob rau tim no, nyob rau tim no. Nyob npuas nram lub tsev ntsuab ntsuab no na. Nyob tim no na, tim ob lub tsev no. Ces nws tu lawm na, tim ob lub tsev no. Tim ob lub tsev no ces nws tu hov rau ntsag huv ces mus txhub lawv lub pag ntseg ntsag lawm. Ces peb yuav tau mus thob na yom. Lawv kom mus thob lawm ces peb yuav tau mus thob, mus thob lub pag rau lawv tso. Thob lub pag rau lawv ces mus Ib tsoom phooj ywg nrog kuv mus ua ke na, peb mus ua ke peb mus saib seb peb thob li cas rau li cas na. Peb mus saib ua ke os. Hnub no ces peb nce qhua tsev nyob rau pem no na, ces tu toj pem no los na, los txhub lawv lub pag ntseg no lawm. Txhub lawv lub pag ntseg ces peb yuav tau tuaj thob na. Lawv kom peb tuaj thob no na. Ces peb tuaj thob li qhov nej pom no na. Txom nyem kawg li os cov phooj ywg. Tsis muaj qhua tsev nyob, nce tau ib lub qhua tsev xwb los, los nag tau peb hnub peb hmos no ces loj loj kawg li ces tseem tu pem no los txhub lawv lub pag ntseg no thiab. Ces ua rau lawv tej ntseg khiav tag li ces peb yuav tau tuaj thob na. Thob li nej qhov nej pom no, peb saib na. No yog ib tug kwj liag thiab, peb tso dlej no mus ua liaj rau ntsav, tiam sis tu tag li qhov nej pom no na. No peb thob li qhov nej pom no, liaj mas los loj li no na. Hnub no yog hnub thib plaub es nag twb tu na, peb tuaj thob. Nws tu loj thiab kuav av ntau npaum li no los na, los txhub lawv tej pag ntseg tag li ces lub qhua tsev nyob saum no ces yog peb ncaws na, ncaws rau kuv tus kwv, ncaws rau kuv tus kwv ces nws tu saum no los na. Nws tu puag saum no los na, tu siab npaum no saum no los. Txoj oov saum no yog kuv nqus dej ua liaj rau ntsav kuv cov liaj na, ces tu saum no los, los txhub lawv lub pag ntseg tag li qhov nej pom no. Ces hnub no peb yuav tsum tau tuaj thob na yom. Lawv kom hnub no peb tuaj thob ces peb thiaj tau tuaj thob na. Los txhub li qhov nej pom no, tu puag pem, puag pem lub tsev no los, tu pem ob tsob hnyoob no los na. Los txhub lawv lub pag ntseg tag li qhov nej pom no na. Ces hnub no ces peb yuav tau tuaj thob, peb tuaj thob li qhov no. Av ntau kawg li, xyov thov thob ib hnub ob hnub puas tas li ne. Peb saib ne, ib tsam thob tas no ces thaum twg thob tas no ces kuv mam rov qab thaij rau peb seb zoo li cas txog li cas ne. Peb sib pab caum saib os. Lub zej lub zos nws nyob rau pem no, nyob rau pem no. Lawv ua tau lub pag rau ntawm qhov no na. Ces peb ncaim qhua tsev pem no ces tu, cia li los nag hlob hlob ces tu pem tus me nyuam no los na. Tu pem no los, los txhub lawv lub pag ntseg tas li qhov nej pom no ces, ces thiaj li tsaug tuaj thob li qhov no. Tuaj thob li no sab kawg li na, sab heev li na, thob li no, thob li no. Thob li qhov nej pom no na. Hav mas ntau tiag tiag li na, hav mas tsis yog tsawg li na, li qhov nej pom no. Li qhov nej pom no ne, tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj tsoom muam, tsoom kwv tsoom tij sawv daws na, hnub no ces tu toj pem ub los txhub lawv lub pag ntseg ces peb yuav tau mus thob na. Vim peb ncaim ib lub qhua tsev nyob rau sab peg ces los nag hlob hlob ces tau dlej ntau ntau ces nws tau tawg los lawm. Tawg los mem lawv lub pag ntseg na. Qhov nej pom no, dlej mas lab ploog no rau ntawm hav ua li na, dlej lab ploog xwb. Ua li qhov nej pom no na. Lub caij no ces los los nag loj kawg li, tsis tau luag nyob li tej zej zog li peb no. Li no na, tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom nkauj tsoom muam tsoom kwv tsoom tij suav puas dlawg, tus puag saum no los na. Peb ncaws lub qhua tsev nyob rau saum no na, peb maiv ncaws ces thaum kawg ces los nag loj loj ces thiaj li tau tu los lawm. Tu qhua pem no los lawm, los txhub lawv lub pag ntseg nyob rau pem no lawm. Cov kwv cov tij tseem tab thob nyob rau pem no, lawv tseem tab thob na. Qhov nej pom no, ua av mas lab ploog li qhov nej pom no na. Tsis tau luag nyob li na tej teb chaws no na. Tas lawm, peb thob tas lawm tsoom phooj ywg na, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, nej pab pab caum thiab saib na. Tas na, hnub no peb thob tas na, peb thob tau lawv lub pag ntseg rov qab rau lawv na. Peb coob npaum li no thob na. Tus plab laug thiab tus no yog kuv ob tug kwv. Tom no ob tug yog kuv ob tug niam ntxawm, ho tus nyob ntub ntsab ces yog kuv ib tug muam na. Peb sawv daws sib pab thob, peb thiaj thob tas li qhov nej pom no na. Dlej mas loj kawg nkaus li no, peb tso dlej los tshawb peb thiaj thob tau xwb na. Ces cov phooj ywg nej leej twg li tu txhub yam peb li no los yuav tsum tau tso dlej los thob na. Thob tas li qhov nej pom no. Tu pem no los na. Ces peb thob tas ces peb yuav mus tsev lawm cov phooj ywg nrog kuv, peb sawv daws mus tsev ua ke na. Peb mus tsev os, tas os. Mus noj su rau na, tam sim no ces 11 xuab moos na.